Kau ini lah lamo dak melok nganar ngedol anak mulai solo sembilan. Dodok lah mantep-mantep situ. Mak mano, Cek Maria ku? Aponyo? Lah belagak lom adek kamu sikok ini? Kau mikir ke belagak apo idak tahun 2001 ini ni? Iya dong. Aku ni ngejo ke, ini tambah sepi. Mano, mano, mano kopi mano? Wak Abah samo Wak Ebok ke mano? Lagi ke mano Wak Abah, Wak Ebok, Cek? Wak Ebok hari ini melahirkan. Alhamdulillah. Dapet ponakan cewek lagi aku. Dapet ponakan cewek. Nah, makonyo Wak Abah jugo di rumah sakit ini dak katek ini. Wak Abah serba sibuk. Berarti abis dari Wak Ebok ini kito langsung ke sano, eh? Yo, kalu lah nutup warung, kalu uji Wak Abah ke sano, ke sano. Sano kito, heeh. Dak acak jugo nak ke rumah sakit zaman corona ini. Iyo. Nunggu di rumah tu lah kito. Dak pacak nak nyingok sano. Pacak jugo, Cek, rumah sakit. Rumah sakit mato, ngawas dengan mato. Cubo pantun dulu untuk Wak Ebok yang baru melahirkan. Wak Ebok melahirkan, iya. Yang penting Wak Ebok semangat. Tahun 2021 ini, terutama bertakwa kepada Tuhan, kedua jago pola makan, Imbauan ketiga jago pikiran. Imbauan. Iya dak? Yang ketiga jangan banyak rasan, kalu dak rancak masuk kain kapan. Nah, ucap selamat be dulu. Disuruh pantun, dianyo malah imbauan. Imbauan. Tahun 2001 Bari Ngalor Ngidol judulnyo. Iya. Kito ucapke selamat untuk presenter Wak Ebok yang berperan sebagai Wak Ebok, Amal Zafira ya. Ya. Hari ini melahirkan dedek cantik. Putri kedua. Putri kedua. Putri kedua. Nah, kita doakan semoga be bunda dan dek bainyo sehat-sehat galo. Pokoknyo sehat selalu. Burung dara, burung belibis, mati satu ditembak anak raja. Cakep. Semoga selalu hidup harmonis romantis, panjang umur, sehat, banyak rezekinya. Wah, amin, amin, amin. 2001 pantun baru, jangan pantun yang itu-itu lah. Burung dara, burung. 2021. 2021. 2021, Ah, dah. 2018. Jangan pantun baru beli bisa. Apo dio lagi kau ni? Pokoknyo Cek Maria dak usah repot-repot bela kami yang ngurusi warung hari ini, karena kita bakal ado kedatangan tamu. Nak ngisi warung kito ni. Nak ngisi warung? Iyo. Siapo? Pokoknyo dari kawan-kawan kito UMKM. Oh, UMKM. Siapo tahu pacak sinergitas, ya dak? Oh, kerja samo lah itu. Nitip. Ya, kerja samo. Iya, bener. Ah, dio nitip hargo dari dio berapo, kito jual berapo, kan? Ya, bener. Iyalah. Wong berapo? Nak disiapke ini? Aman di WA grup tadi tu wong 10-an katonyo, Cek Maria. Bener banyak. Jaga jarak harus. Karena mereka tu kreatif-kreatif wongnyo, Cek Maria. Perwakilan be, wong telepon-telepon perwakilan dulu. Dibubar ke polisi kayak gitu ni. Nah, jubel-jubel dak boleh. HP aku tadi ku cas tadi tu, ai dah. Ai, lah make HP siapo nah? Oleh ngeloroi seser yang tadi tu nah. Telepon, telepon, telepon. Omongi wong-wong dikit bae lah. Perwakilan be, yang palak pentol ni be. Telepon, telepon cepet lah, oi. Gak tu. Nah, baru diangkat tu. Assalamualaikum. Iyo, lah sudah di warung Ebok. Nah, Cek Maria nak ngomong. Cek Caung Tigo, omong ke bae, Cek Caung Tigo. Langsung bae ke sini. Jadi kito ini ngobrol-ngobrol, ngasih sharing-sharing lah. Cak wong tigo bae. Cak wong tigo bae. Wong tigo bae. Karena kito lagi ini, lagi menjalankan protokol kesehatan. Nah, betul, betul. Jadi sekarang ini lagi up normal. Lah di mano? Lah di mano? Dekat lorong. Oh, lah di bawah, lah di bawah. Oh, lah di bawah, lah di bawah. Siap, siap, siap. Para inilah, Cek Maria. Ya, ya, terima kasih ya. Siap, Assalamualaikum. Siap. Sudah. Dah. Tinggal nunggu ya. Sudah, tinggal nunggu. UMKM tuh usaha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jualan apa bae? Masuk yuk, masuk yuk. Masuk yuk, masuk, Cek. Laju, laju. Nah, ini dia. Sini sikok, sini sikok. Surprise, Cek Maria. Baru dia pun langsung nongol. Langsung. Kau punya telepati gitu aja. Iya, wah, sehat Ibu ya. Ini anaknya, Bu? Mana ini? Iya, anaknya. Anak milenial semua, bukan anak. Anak milenial. Oh, yang bergerak di bidang Mereka UMKM. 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 Eh, dengan Ibu siapa kita ini? Coba jas kenal dulu kawan-kawan ni. Hai lah. Dia dak curiga, Cek, Ibu pakai masker. Nah. Siapa itu? Ini samo Ibu Siska Widiarti, Bu, ya. Widiarti selaku penggiat UMKM Sumsel, Cek Maria. Nah, jadi beliau ini yang. Kalau yang ini? Founderi. Talita Aulia Zahra. Talita. Talita Aulia Zahra. Panggilannya Tata Titi, Tata Titi. Panggilannya Talita, Aulia apa Zahra? Talita. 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 Nah, kalau adik yang pakai hijab hitam ini siapa namanya? Siapa? Zipana Nur Aini. Zipana Nur Aini. Zipana. Masih pelajar galo caknyo ini, Bu, eh? Iya. Oh, anak sekolah. Anak murid kito ini SMA, SMP, Dek? SMA. Cek Bari? Aku baru nak sekolah. Baru nak sekolah. Kau tu borukan sekolah. Makan bangku terus. Nah, jadi beliau-beliau inilah, Cek Maria, yang bakal memberikan sharing sama kita mengenai UMKM. Jadi bersama ibu kita, Ibu Siska Windiarti ini selaku penggiat UMKM Sumsel, jadi beliau ini bakal ngobrol-ngobrol sama kita. Bu Siska, apa bae yang digawe ke, Bu? Usaha apa atau ada bisnis apa? Kalau aku sendiri wedding. Punya wedding, jualan juga. Oh, jualan apa? Jualan kemplang. Kemplang, kemplang tunu. Kemplang Palembang. Iya, kemplang Palembang ya? Oh, iya. Kemplang tunu gitu. Kemplang Kayu Agung. Oh, kemplang Kayu Agung juga. Kemplang Kayu Agung juga, Bu? Iya. Jangan-jangan kawan aku kemarin ngembek tuh sama beliau ni lah. Barangkali lah, dia lah pengusahanyo. Bisa jadi. Lemak nian kemplangnyo. Kalau wedding, wedding apa, Bu? Kalau wedding ini pelaminan, pelaminan. Baju-baju pengantin. Oh, kawan kami ada Jody bisnis pelaminan, tapi di dusun. Dusun. Limbang Jaya. Ah, di zaman pandemi ini, Bu, kira-kira bisnis wedding itu agak macet tak? Macet. Sama MC juga, Bu, macet. Banyak tanggap antaknyo. MC kalau itu, Bu. Tanggap. Kan ndak boleh pemerintah kan. Ah, tapi sekarang udah mulai. Ya, udah mulai lagi sekarang. Oh, Ibu asli Palembang apa? Aku aslinya wong Lahat. Wong Lahat. Jember lah. Jember. Ah, Jember kita. Oh, Jember Kikim gitu. Jemalapnya. Sigit ya. Oh, Jemalap. Berarti pacak bahasa Palembang, weh? Pacak. Ah, kita bahasa Palembang aja, Bu. Iya. Aku agak kelibet kalau denger yang bahasa-bahasa. Itu bahasa. Kalau Talita bergerak bisnis apa? Belum ada bisnis, belum ada. Cuman kalau di sekolah itu ada organisasi. Oh, ada organisasi apa itu? Bujang Gadis Dallas. Bujang Gadis Dallas. Dallas. Berarti nama SMA-nya Dallas. 18, SMA 18 ya? Oh, iya. Mereka ni lah bakal penerus UMKM. Oh, iya, lah sudah mulai belajar. Iya. Dari online. Jual online. Oh, boleh tahu jual online apa? Belum. Belum juga? Belum terpikir. Tapi akan menuju ke akan. Baru dibimbing. Oh, ini generasi, nah, Bu, Ibu menemukan mutiara-mutiara indah ini tuh di mano? Nah, awalnyo kan, apa Ibu jugo sebagai tenaga pendidik, guru di SMA 18? Saya punya ini untuk mengajar apa, kayak Yespreneur dan HR Academy. Mendidik-mendidik apa, anak-anak muda yang akan bekerja kan, membuka untuk ketenagakerjaan, mengajar gitu. Oh. Mengajar di, apa namanya? Guru tetap atau guru ekskul? Bukan, bukan. Freelance. Oh, freelance. Freelance, kalau diundang, ya, untuk anak-anak ya, kalau diundang yang sekolah. Menganggur, iya. Gitu. Cak ekstra HR Academy, kurikuler cak ya, itulah, resmi dari Jakarta. Oh, jadi sudah ada, memang ada forumnya, Bu, ya, cak itu, ada forumnya. Forum. Ibu Siska ini penggiat UMKM. Bu, ada berapa ikok UMKM, penggeliat UMKM di Palembang nih, Bu? Banyak sih. Setahu Ibu apa Mbak apa, kalau manggil Ibu terlalu cantik kayak Syahrini. Nah. Bulu matanya badai. Dah, aku tadi tuh ini apa tuh, lah terkejut ya tuh. Ini Umi Elvy bukan? Umi Elvy. Iya, kalau butuh ngangkat-ngangkat tas ini, Bu, ada, Bu. Ngomong kau nih. Tidak, aku jingok ibu tuh cantik nian. Oh, kau pengen bulu mata kau tebel cak itu ya? Ukuran sepatu berapa? Talita sama Zipana rileks, santai, ya. Tenang, ya. Kakak pokoknyo idak bakal berbuat apa-apa. Oh, Om. Ya, dijawab dulu. Mbak Siska, yang ada berapa, sudah berapa penggeliat UMKM di Palembang ini? Sudah banyak kah atau sekitar berapa? Setahu Mbak Siska. UMKM? Ya. Komunitas apa organisasi? Dia tuh ada komunitas, ada organisasi. Oh, lain itu ya? Kalau se-Sumsel ada grupnya. Oh. Ya lah, binaan oleh Ibu Ernila. Oh. Ibu Ernila. Ibu Ernila, ya, Kepala Dinas Ibu Ernila. Se-Sumsel kayak ada 80-an. 80-an. Kalau yang kota? Kalau yang kota, Termasuk Mbak Siska kan? Ya, kota digabung sih. Kayak kalau kota ada 30-an. Mbak Siska ngajak Susi ya? Setiap ujung ada si. Susi berarti. Ya. Jadi, Bu, nah, ini kalau jero komunitas sekarang ada berapa? Masih di soldannya berapa, Bu? Ini, Mbak. Nah, jangan dijawab dulu karena budak lah sudah melambai-lambai. Silakan. Tanya lagi. Iklan.